Abarim Korkanthi Mandal Congress Committee Amai Phu Komal Singnar, Samsing Tokbi, Klembang Phu, Bidor Singh Teron, Prahal Singnar, Samilangso Block Mohila Congress Committee, Dunmai Phi, Sunita Tisopi, Youth Congress Junbang Jirsong Tokbi Atum Kedanglok Bang Parotrok Sira, Inkora Nerkeb Abang Phabang Piatum Congress Rachari Asong Pen COC, BJP Asong Along Kachepaok Dun Atum Pherangke Amai Kepadukpon. Lasonsi Kedam Tang ni Pai Krehiniar ni Abarim KMCC Amaipu Komal Singnar Ahemalong Nonhetjong Korkanthi Constituency Pen Congress Bang Parotrok Sira Trok Nerkeb Rahini Atum BJP Along Kachepaok Dun Atum ahinpen Pherangke Amai Kangipon Labangsa Pherangke Amai Along Alang Litum Kethan Pon ki Non Karbiang Autonomous Council Along Kechari Bom CEM Dr. Toliram Ronghang Speaker Raju Tisola pen MLA Dorsing Ronghang atum ke claim ke dam ke me ke chok pen a jok Korkanthi Constituency along ta penangan kaching thur thek pon long lo la pen karbia khai akar inai Article 244A sitami ke hang ke pasik ke thek long apot si BJP along Kachepaok dun lo prosi pachini pon la pen Karbiang Long District Congress Committee amai pu roton ingti kipu aprang pen si BJP ki dun tang atum lo pu nang kipu ke Angtur Kavialam Pusi Lamboy Pipontu Sonsi Korkanthi Constituency along ke Ongdung Congress Atum Aphan BJP along ke Wangji Aphan Prabjin Pen Mass Joining a program ate Amai ke Pado Ponji Aphan Jisik Bom Loputa Pachini Pontu Si nilitum kupi kosonba BJP dunangkop ke lahai hanlo pen Congress long nilitum ning chethe pin dak homosti long a president lata alang litum bang ke use lo kius ke lason lo je mahamai ben nomati tumsi use lo alang lipa district congress lo pen le kius tegali jo la puson pinak la so ninge dok de ta dolo pirte pin dolo anten nilitum manalang li roton inti akai tumi press meet dobon dipu alang li kipu bangke la tumke apang BJP dun elo ke pu la so alang boy pasinang li tum media hampang atum pasin nilitum nang chohang nang kok bangke lalo ek nombor bangke alang li presiden do nilitum ta pirthe no lapo nilitum congress atum ta thilapo puajoine se nilitum ta lahata mathalo BJP ke dunang lo lapen ek nombor bangke alang li ke claim ke dam kiun de alam ta nilitum ke chinia joine pensi lahai sitame nilitum BJP mars nang kok lo lapen alang li ki pudam isi ek nombor ke chok chege lalo tumi media long alang li kang ni bangke lapulo je latum ke abana BJP pu nilitum abana BJP kali tumi si ke martun la pu resignation letter chipi lo pu BJP dun philo nilihin ben ke lan si lampakla thek chalo tenong Korkanthi pe nilitum president ex president and pen ward commissioner dolo vice president dolo and pen youth tum ex president adjusting tum ta dolo Dong mukak pen Samsing ingti Karbing Long Lai